Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat pagi sekali lagi. Okay, topik kita hari ini 3 tips untuk berjaya. Macam saya cakap tadi, ramai orang ada persoalan. Kenapa berjaya? Kenapa pencapaian tu setakat itu saja? Dia ada banyak impian. Kenapa dia tidak berjaya bandingkan orang lain? Okay, so tolong jot down. Saya minta tolong anda yang baik hati, tolong tulis di ruangan komen. Ada 3 poin yang saya mau share. Okay, poin pertama. Untuk berjaya, kita kena jelas apa sasaran kita, apa matlamat kita. Ramai orang cakap mau berjaya. Tapi berjaya tu apa definisinya, apa istilahnya, bagaimana pengukurannya. Itu yang kena jelas. Okay, so kita kena tahu berjaya ni macam mana. Berjaya saya mungkin tidak sama dengan berjaya anda. Okay, kita kena list down apa yang kita mau. Okay, contoh dia. Ini yang saya buat sendiri. Setiap tahun, saya ada buku 35. Lebih kurang 35 lah buku nota kecil tu. So, setiap page tu, saya akan tulis apa benda yang saya mau buat sepanjang bulan daripada Januari sampai bulan Disember. Every month. Okay, every month. So, maksud dia, saya sudah sediakan otak saya sediakan diri saya untuk buat perkara-perkara the main point. So, Januari buat apa? Januari mau beli apa? Januari mau travel pergi mana? Apa pencapaian yang saya mau? February, March, April, May, sampai Disember. Jadi, kita sudah bersedia dengan mindset kita. Apa yang kita mau. Okay. Maksud dia, saya sudah bersedia the whole year. Ini yang dipanggil sebagai live by design. You design your life. Bukan kita menunggu things happens. Tapi kita design siap-siap. Kita mau sale macam gini. Kita mau buka branch begini. Kita mau ini. Semua ada. Jelas. Dia bukan di dalam kepala. Tapi dia bertulis. So, bertulis maybe every night. Kalau saya 2-3 hari sekali sebelum tidur, saya akan buka saya punya buku kecil itu. Buku kecil tu memang di tepi tempat tidur. Supaya saya boleh nampak apa yang saya mau capai. Apa yang saya sudah capai. Jadi, kita kena jelas. So, apa yang perlu anda buat adalah selepas ini, tolong list down. List down apa yang anda mau capai. Okay, contoh dia. Bulan April. Bulan April tinggal beberapa hari. So, beberapa hari ni ada benda lagi yang benda besar yang kita mau buat. Kalau ada, tulis. Okay, misal kata bulan 4 ni, bulan April tidak dapat, kita bawa ke bulan hadapan, bulan Mei. Bermaksud hidup kita ni, dia bukan just go with the flow. Memang go with the flow, ikut aturan Tuhan. Cuma kita design dia lebih jelas. Okay, bukan macam lalang kena tiup angin ke kiri, ke kanan, Tidak. Kita live by design. Itu kunci dia, live by design. Maksud dia, kita faham apa yang kita mau capai dalam kehidupan kita. Okay, kalau saya akan buat every month, setiap bulan untuk sepanjang setahun. Dan saya jelas bila mau capai, letak tarikh. Supaya otak kita bersedia. Kita pernah dengar perkataan law of attraction. Dan mungkin anda juga pernah guna istilah law of projection. Apa yang kita mau, kita project. Macam LCD projector. Apa yang di dalam laptop, kita projectkan dalam di screen. Begitu juga dalam kehidupan kita. Apa yang kita ada di dalam minda kita, kita project dalam kehidupan. Kita keluarkan dalam kehidupan. Tapi kalau di dalam kepala kita tidak ada apa-apa, kita tidak nampak apa yang kita mau buat, macam mana mau project? Keluarkan dalam kehidupan. Dia macam garbage in, garbage out. Itu istilah dia. Okay? So, yang penting sekarang, jelas, tulis satu persatu. Tulis ni penting sangat. Orang kita malas mau menulis. Pakai handphone, mungkin boleh. Tapi bagi saya, dia tidak berapa berkesan kalau guna handphone. Okay? Dia lebih baik kalau kita menulis. Sebab bila kita menulis, apa yang di kepala ni, kita tuliskan dalam bentuk tulisan, kita nampak jelas. Yang masuk pergi mata. Orang kata dari mata turun ke hati kan. Sampai di hati, kita memang akan all out. Akan betul-betul jelas apa yang kita mau buat. Jalan mana yang kita perlu pergi dahulu. So, clarity itu sangat penting. Okay? Dapat? So, itu tips pertama. Thank you Tuan Rico join kita punya live hari ini. Derek, thank you. Tolong share
sesi live ini supaya rakan-rakan dapat manfaat. Okey, itu tadi tips pertama. Tips pertama mesti jelas matlamat apa yang kita mau buat. Tidak kira dia untuk peribadi ataupun dia untuk bisnes, bagi orang bisnes. Kalau yang belajar, letak. Okay, just mau share. Waktu saya sekolah dulu, saya sekolah Cina. So, daripada darjah 1, tahun 1 sampai tahun 3, saya memang tidak pernah dapat nombor 1, nombor 2, nombor 3 apa. Memang tercoret. Okay, memang saya lack. Okay. Tapi bila darjah 4, saya jelas dengan istilah ini. Kita kena jelas apa yang kita mahu. Kita kena live by design. Saya tanamkan di kepala saya, fokus saya untuk dapat UPSR 7A. Okay. Tidak ada benda lain, 7A saja. So, usaha keras saya tu memang saya curahkan hanya untuk dapatkan 7A UPSR. Dan Alhamdulillah, saya dapat 7A UPSR. Sekolah Cina. Okay, Alhamdulillah. Tapi, ia memang atas usaha saya. Tapi, yang paling besar, dia adalah rezeki perkenan daripada kurniaan daripada Allah. Okay, jangan ingat apa yang kita buat itu, kejayaan yang kita capai itu daripada diri kita. Tidak. Kita cuma ikhtiar. Okay? So, ikhtiar tu wajib bagi seorang hamba. Okay. Yang kedua. Itu tips pertama tadi, sekarang tips kedua. Tips kedua, kita sedia to-do list. Kita sudah tahu the whole picture, apa kita mau capai. Okay. Bulan ini, tahu apa kita mau capai. So, sekarang ni, susun dia ikut terkini, impian-impian tersebut, ambil 5 yang terkini, buat to-do list, macam mana untuk capai yang impian-impian tersebut. Sebab, kita bermimpi, tapi bila bermimpi tidak diterjemahkan dalam bentuk tindakan, dia tidak akan ke mana-mana. Dia akan jadi macam angan-angan mat janin. Okay? Kita tidak mau macam tu. Kita mau apa yang kita impikan jadi kenyataan. So, dia kena diiringi dengan usaha. So, usaha tu macam mana? Usaha tu kita pecahkan dulu dengan to-do list. Bila jelas to-do list, hari ni buat apa, besok buat apa, tulat buat apa. So, insya-Allah ada usaha ke arah matlamat yang kita mau capai. Okay? Jelas? Okay, saya pernah menguruskan 5 perniagaan sekali, serentak. Actively involved. Memang stres. Tipu kalau saya cakap saya tidak stres. Tapi apa yang saya boleh buat? Saya tahu setiap company ni ada target dia. Saya pecahkan satu persatu. Okay, setiap hari, company A apa yang saya buat? Company B apa yang saya buat? Company C apa yang saya buat? Lepas tu, settle bab urusan company, urusan perniagaan. Urusan peribadi pula. Okay, di rumah mau buat apa hari ni? Okay, apa mau buat? Jadi kita punya masa tu, dia produktif. Saya berpegang kepada productive is happiness. Kita hidup ni, jangan sibuk ke sana kemari, sibuk ke sana kemari, sibuk. Sibuk tidak mendatangkan hasil. Yang mendatangkan hasil adalah productivity. Okay, productivity itu membawa kita progress ke arah matlamat yang kita mahu. Okay, so jadi kita sudah tahu kita punya matlamat, kita pecahkan dia mengikut to-do list dan setiap hari kena disiplin. Ini bab paling payah, disiplin dan istiqamah, konsistensi. Okay, dia tidak boleh kejap buat, kejap tidak, kejap buat, kejap tidak. Okay, so benda ni dia kena ikut. Kena buat seboleh-bolehnya. Kecuali kita sakit, kecuali memang ada halangan lain. Okay, kita boleh stop. Stop hari ini, tapi besok sambung balik. Menggantikan apa yang kita tertinggal. Sebab sekarang, the aim is the result. The result is capai impian yang kita mahu. Okay, jelas? Ada soalan? Thank you, R. Tolong tulis. Okay. Alright. Live by design, list down apa yang mau, list down apa yang sudah dicapai, law of attraction and law of projection. Yes. Okay. So, itu dua tips. Okay, untuk yang baru datang, kita sudah bincang 2 daripada 3 tips untuk berjaya. First, jelas apa yang kita mahu, matlamat kita. Second,
kita kena sedia to-do list. Disiplin ni part paling mencabar, of course. Ya, saya pun kadang-kadang terbabas juga. Tapi kita cuba berikan yang terbaik. Kalau tidak dapat hari ini, besok lagi. Okay. Pernah dengar continuous improvement? Okay. Continuous improvement ataupun Kaizen. Nabi Muhammad SAW memang sudah mengajarkan kita supaya hari ini lebih baik daripada kemarin. Hari ini lebih baik daripada semalam. Dan besok lebih baik daripada hari ini. So, pegang benda tu, cuba amalkan. Saya tahu ada masa dia kita akan jatuh, tapi bangkit balik. Okay, sebab kita kena tahu apa yang kita mau buat. Okay, balik kepada tadi yang jelas matlamat tu. Matlamat tu dia kena tahu jelas apa kita mau buat. Satu, yang kedua, kenapa kita mau buat. Kenapa ni penting? Sebab dia akan membakar. Sebab kalau kenapa tu tidak cukup power, kita akan down. Di situlah konsistensi tu akan dia akan jatuh. Okay, dia akan berkurang. Sebab kita macam okay, kalau ada, kalau tidak, it's okay. Okay, so konsistensi punya key adalah kita kena tahu apa kita punya ultimate why. Kenapa kita mau capai matlamat tersebut. Dan juga dia mesti ada time frame dia, mesti ada masa. Dia mesti jelas bila. Okay, katakanlah mau beli rumah, katakan beli rumah 31 hari bulan 12. Okay, rumah tu 31 hari bulan 12 2020, jelas. By 31 hari bulan 12 2020 sudah ada sebuah rumah. Rumah tu macam mana? Okay, rumah tu macam mana? Berapa bilik? Di mana? Berapa harga dia? Kenapa mau beli rumah? Berikan kehidupan selesa untuk ibu bapa contoh. So, bila kita jelas, lebih mudah niat kita betul, insyaAllah lebih mudah untuk kita capai apa yang kita mau. Okay, itu tips yang pertama. Tips kedua, kita kena sedia to-do list. Jadi bila sudah tahu mau beli rumah, so start last. Tengok balik duit, deposit sudah cukup atau tidak. Untuk at least untuk buat loan 10%. Okay, so sudah bayar cukai atau tidak. So benda-benda macam tu kena, itu adalah action plan. Itulah to-do list. Kena siapkan. Benda tu hujung tahun, tapi sekarang masih ada masa. So persiapkan untuk ke arah itu. Okey, kita masuk tips terakhir. Tips terakhir, kita kena pantau kita punya prestasi. Kena pantau. Ramai orang dia work hard, work, tapi dia tidak tengok adakah dia betul-betul ke situ. Kita kena tahu direction. Speed sangat penting. Okay, laju kepantasan tu penting, tapi speeding to the right direction. Kalau speeding tapi dia punya direction tidak betul, same thing, kita tidak akan capai sebab kita laju tapi tersasar daripada kita punya sasaran. So, kita kena sentiasa tengok balik. Kalau di sekolah, kita ada buku report card. Kan? Apa fungsi report card? Report card untuk bagi tahu kita punya prestasi. Prestasi kita dapat A, B, C, D, E, F. Okay? So, sama juga untuk setiap usaha ni, dia kena ada penilaian prestasi. Tapi kita tidaklah minta siapa yang ada mentor tu, yang memantau tu, dia tahulah. Dia boleh minta mentor. Tapi bagi yang sendiri-sendiri, diri sendirilah kena jujur. Kena jujur. Okay, sekarang ni bulan 4. Mau capai bulan 12. Belum capai lagi 10% deposit beli rumah. Jadi, apa mau buat? So, maksud dia sekarang mungkin ada yang kita buat tu tidak berapa kena, tidak selari. So, kita kena perbetulkan. Cari akal macam mana untuk jadikan perjalanan itu smooth sampai ke sasaran yang kita mahukan. Boleh? Okay. So, itu tips untuk capai sasaran yang kita mau. Itu sendiri alhamdulillah itu yang saya buat. Dan yang penting sekarang seperti yang saya cakapkan tadi, ikhtiar itu adalah di pihak kita. Wajib berusaha. Okay. Tapi dia punya result itu adalah hak mutlak Allah, rezeki daripada Tuhan, ketentuan dia. Okay. Ramai orang bila tidak capai satu matlamat yang dia mahukan, dia down. Okay, down. Okay. Sebenarnya tidak perlu down lama-lama sebab
Allah tu kan maha penyayang. Dia tahu apa yang terbaik untuk kita. Mungkin apa yang kita mahu itu bagi kita baik, tapi tidak baik bagi dia. Dan mungkin dia mau bagi yang lebih daripada tu. So sebenarnya apa yang kita cari? Peningkatan diri kita sepanjang perjalanan itu. Kalau dapat capai, itu adalah bonus. Tapi sebenarnya bila kita sedang berusaha untuk capai apa yang kita mahu itu, kita sedang upgrade diri kita tanpa sedar. Okay? Disiplin, usaha, istiqamah, belajar, kan? So, semua itu sedang upgrade diri kita. Dapat atau tidak matlamat, itu kerja Tuhan. Jangan sekali buat kerja Tuhan. Bila kita buat kerja Tuhan, kita yang sakit. Okay? Yang boleh kita buat adalah usaha yang terbaik. Okay? Terima kasih untuk anda yang join. Okay? Cikgu Salia, buat. Sila buat. Try buat macam Kak Bibi Suggest bulan Mei. Sila buat. So, kita lebih clear apa yang kita akan capai. Kalau tidak buat, kita akan biasa-biasa sajalah. Sampai bila mau jadi biasa-biasa. Thank you, Simina. Okay, so tolong share ilmu ini kepada seramai mungkin yang boleh menonton live ini. Semoga ada manfaat untuk anda semua. So, esok tidak akan ada live sebab besok saya ada kelas. Dan saya juga buka sesi personal coaching melalui Zoom. Siapa yang berminat tu boleh kontak saya. Dan juga apa yang saya kongsikan ini dalam setiap live, insya-Allah saya share di dalam blog di tip bisnes di www.sekolahusahwan.com. Feel free untuk masuk ke dalam blog tersebut, dalam website tersebut. Sebab di situ ada banyak tips tentang bisnes, tips tentang kehidupan. Saya sudah tulis, sediakan untuk anda. Okay, so insya-Allah live berikutnya hari Khamis. Saya akan bagi topik. So, see first page Bibi Akhtar supaya anda dapat apa benda info-info percuma, perkongsian ilmu kepada anda semua. Okay? Sebagai peringatan kembali, tolong tekan button share supaya lebih ramai orang dapat manfaat daripada video ini. Itu saja, jumpa lagi nanti insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.